Audi A4 ile birlikteyiz. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Burada bir tane Audi modeliyle birlikteyiz. Senelerdir neden bu kanalda Audi test etmiyordun diye soruyordunuz. İşte o gün bugün yeni A4 ile Audi testlerine başlıyoruz. Lafı uzatmayalım, incelemeye başlayalım. Her zaman olduğu gibi A4'ü anlatmaya da tasarımından başlayalım diyeceğim ama A4'ün görünümü eskisine kıyasla neredeyse hiçbir fark barındırmıyor. Panjuruna baktığınız zaman eskisiyle birebir aynı gibi. Burada benim dikkatimi çeken yegane farklılık farın formunun biraz değişik hale getirilmiş olması. Şöyle söyleyeyim, yeni A4'ün anahtarı bile eskisinden daha modern, daha güncel bir forma kavuşmuş. Bunu gövdesiyle kıyaslayacak olursak buradaki yeniliğin daha ön planda olduğunu çekinmeden söyleyebilirim. Profiline baktığımız zaman burası da eski nesliyle çok benziyor. Burada benim dikkatimi çeken tek farklılık aynanın buradan alınıp kapının üstüne yerleştirilmiş olması oldu ki bunu yapmasının nedeni de rüzgar direncini biraz daha düşürmek. Aracın arkasına bakacak olursak buradaki yegane değişiklik de yine aydınlatma grubunda yapılmış. A3 sedanda olduğu gibi biraz daha sivrilen yapıdaki stop lambalarını görüyoruz. Bagaj hacmi BMW 3 serisi ve Mercedes C serisinde olduğu gibi tam 480 litrelik yükleme hacmi sunuyor. Yani diğer iki rakibiyle birebir aynı hacme sahip olduğunu söyleyebilirim. Dikdörtgen olan yapısı sayesinde buraya eşyalarınızı rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Yükleme ağzı da bir sedana göre fena sayılmayacak genişlikte diyebilirim. A4'ün boyutları eskisine göre biraz daha büyümüş. Bu da iç mekanda biraz daha geniş yaşam alanı anlamına geliyor. Baktığımız zaman diz mesafesinin büyümüş olduğunu görebiliyoruz ki burası şu haliyle sınıfındaki 3 serisi ve C serisine kıyasla daha ferah bir diz mesafesi sunuyor diyebilirim. Baş mesafesi de yeterli, yani çok bir beklentiniz olmaması lazım baş mesafesi konusunda. Üçüncü yolcu için burada çok büyük bir şaft tüneli olduğundan dolayı ayağınızı bunun üstüne yerleştirme imkanınız yok. Sadece kenarlarına yerleştirmeniz lazım ki bu da ayaklarınızın çok rahat edemeyeceği anlamına geliyor. Ama zorda kalırsanız 3 yetişkin yine burada oturabilirsiniz. Artık lafı daha fazla uzatmayalım. Ben sürücü koltuğuna geçeyim çünkü buraya kadar anlattıklarım çok önemli yenilikler değildi. A4'ün asıl yenilikleri ön tarafta iç mekanda yer alıyor. Hadi gelin sürüş kısmına geçelim. Sonunda Audi A4'ün direksiyonu başındayım. A4'ün en büyük yeniliğinin iç mekanda olduğunu zaten biraz evvel söylemiştim. Bunu sürücü koltuğuna geçer geçmez çok net bir şekilde anlıyorsunuz. Bir kere karşınızda yepyeni dijital bir gösterge tablosu sizi karşılıyor. Bu gösterge tablosu her ne kadar daha önce testini yaptığım Volkswagen Passat ve Volkswagen Tiguan'dakilere benzer olsa da onlardan daha farklı özellikler de var ve kesinlikle göze çok hoş görünüyor, çok kolay kullanılıyor. Ben her ne kadar normal sürüş esnasında yol bilgisayarı ekranını tercih ediyor olsam da navigasyon ekranını seçip bu şekilde büyüttüğünüz zaman hakikaten göze çok hoş göründüğünü söylemem lazım. A4'te yenilenmiş bir direksiyon simidi de kullanılıyor. Bu offsetli ve 3 kollu yapıdaki direksiyon simidi ele çok iyi bir şekilde oturuyor. Orta konsolun tam ortasında büyük bir tane multimedya ekranı yer alıyor. Çözünürlüğü o kadar iyi ki bunun dokunmatik olduğunu bile zannedebiliyorsunuz ama dokunmatik değil. Bunu vitesin önündeki bu düğmeler vasıtasıyla kumanda edebiliyorsunuz. Ekranın kullanımı gayet basit, çalışma hassasiyeti de iyi. Yani çok kısa bir alışma sürecine ihtiyaç duyabilirsiniz belki ama ondan sonra hiç problem yaşamadan rahat bir şekilde kullanabileceğinizi söyleyebilirim. Sevdiğiniz radyo kanallarından 8 tanesinde burada dokunma hassasiyeti olan düğmeler vasıtasıyla kaydedip kullanma imkanınız da var. Klimanın bu ana kumanda düğmelerinin dokunma hassasiyetinin olması benim hoşuma gitti açıkçası. Önde oturan yolcunun tam karşısında klimanın boylu boyunca uzanan panelleri bulunuyor. Bunu daha önce Volkswagen Passat'ta da görmüştük. Değişik bir uygulama ama bana sorarsanız buradaki tasarıma yakışmış ve göze hoş görünüyor.
A4'te kullanılan malzemelerin kalite seviyesi bence yüksek. Üst taraflarda yumuşak plastik malzemeler kullanılıyor. Onun altlarında da metal bir kaplama var ve hakikaten dokunduğunuz zaman da buraların gayet kaliteli olduğunu hissediyorsunuz. Küçük eşya gözleri konusunda A4'ün kokpiti için cömert demek olanaksız ama fena sayılmayacak yerler sunuluyor. Burada ufak bir alan var. Onun arkasında 2 tane bardaklık ve ufak da bir kol dayama var burada. Sürüş özelliklerine geçmeden önce iç mekanla ilgili kendi fikirlerimi belirtmem gerekirse hakikaten burası bir önceki nesline göre çok daha kullanışlı ve kaliteli olmuş. Gelelim A4'ün motorine ve sürüş özelliklerine. Kullanmış olduğum A4'ün kaputunun altında 1.4 litrelik turbo beslemeli TSI benzinli motor görev yapıyor. Bu motor tam 150 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor ve Audi'nin S-Tronic diye adlandırdığı 7 ileri çift kavramalı otomatik şanzımanı ile birlikte sunuluyor. Motorla ilgili söyleyecek bence çok fazla şey yok çünkü küçük hacimli bir motor olmasına rağmen gayet iyi performans özellikleri sunabiliyor. Gaza oturduğunuz zaman çok rahat bir şekilde sizi hızlandırıyor ve hissettirmeden sizi yüksek hızlara çıkartabiliyor. Şanzımanla da gayet iyi bir birliktelik yaşıyorlar ama isterseniz şanzımana bu direksiyonun arkasındaki kulakçıklar vasıtasıyla manuel olarak müdahale etme imkanınız da var. Sonuçta A4 orta sınıfta yer alan bir model ve gövdesi de gayet büyük ama ona rağmen bu 1.4 litrelik motor bu gövdeyi taşımakta asla zorluk çekmiyor. Şanzımanın geçişleri bence gayet iyi. Her ne kadar günümüzde birçok otomatik şanzıman sarsıntısız geçişler sunuyor olsa da Volkswagen grubunun bu çift kavramalı şanzımanları için pürüzsüz geçişler sunuyor dersem inanın abartmış olmam. A4'te Drive Select diye adlandırılan sürüş modları bulunuyor. Burada konfor, oto, dinamik ve kişiselleştirilebilen modlar olmak üzere 4 tane mod sunuluyor size. Bu modlar motora, şanzımana ve direksiyona müdahale ediyor. O anki modunuza göre bunlardan hangisini istiyorsanız seçip o şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Sürüş özellikleri konusunda A4 gayet başarılı. Asfalt üstünde adeta kayarcasına ilerliyor. Yani süspansiyon konforu bence yüksek. Zeminin bozulduğu anlarda bile amortisörler darbeleri iyi bir şekilde filtreleyebiliyor ve konforlu bir şekilde A4'ü kullanmaya devam edebiliyorsunuz. A4 gücünü ön tekerlekleri vasıtasıyla yere aktarıyor. Yani ezeli rakipleri C serisi ve 3 serisi gibi arka dentişli değil ama ona rağmen A4 ile dinamik sürüşler yapmak isterseniz de şu an olduğu gibi bir virajlı yolda ilerlerken limitleri biraz zorlasanız bile araç kesinlikle yola iyi bir şekilde tutunuyor ve çizgisinin dışına çıkmıyor. Bu anlamda da A4'ün yine başarılı olduğunu çekinmeden söyleyebilirim. Mesela bakın şu anda da sert bir tane viraja giriyoruz ve otomobili hiç zorlanmadan yönlendiriyorsunuz ve o da zaten çizgisinden ayrılmıyor. A4'ün yalıtımı da bir eski nesline göre bir üst seviyeye taşınmış vaziyette. Şu an hakikaten bu sürüşü yaparken neredeyse hiç yol ve rüzgar sesini kabinde duymuyorsunuz ki şu anda saatte 76 km hızla gitmeme rağmen dışarıdan hiçbir ses kabinin içine sızmıyor. Bu özelliğini çok beğendiğimi söyleyebilirim. İçeride sessiz ve huzurlusunuz. Gelelim son olarak da yakıt tüketimi konusuna. Ben A4'ü sadece sabahtan beri kullanabiliyorum ve bu süreçte yaklaşık 120 kilometre mesafe kat ettim. Şu anda yol bilgisayarında bana 7 litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Bu değer tabii A4'ün boyutları ve motorunun gücü dikkate alındığında kulağa çok iyi geliyor. Fakat ben aracı sadece açık trafikte ve sakin bir şekilde kullandığımı burada size belirtmem lazım. Yani aslına bakarsanız bu değer gerçek bir ortalama tüketim değeri değil. Trafiğe girdiğiniz zaman bu değerin 1,5-2 litre daha fazla artacağını bilmeniz lazım. Ancak buradan çıkarabileceğimiz sonuç bu motorun güçlü olduğu kadar tutumluluk potansiyeline de sahip olması bence. Audi A4 konforlu yapısı ve kolay kullanım özellikleriyle rakiplerinden ayrılıyor. Fiyatı biraz yüksek. Bugünün şartlarında 1.4 TSI S-Tronic
150.000 TL seviyesinden başlayan bir fiyatla satılıyor ki üzerine opsiyonel donanımları eklediğiniz zaman bu fiyatın çok da artması muhtemel. Fakat asıl soru önümüzdeki süreçte yeni düzenlemelerle artacak olan ÖTV oranları neticesinde A4'ün fiyatının ne yazık ki el yakacak olması. Fakat fiyat konusunu boş verin çünkü bu araçlar öyle veya böyle satılıyorlar. Benim size sorum, siz eğer bu sınıftan bir araç alacak olsaydınız tercihinizi hangisinden yana kullanırdınız? Ekranın sağ üstüne tıklayarak anketimize katılırsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.